Svaka spenna, tveir frábæri leikir hérna, svona helsta sem kemur upp í hugann á þér þegar þú ætlar að fara vega þennan sigur versus tapleikinn í fyrsta leik? Sko, veist, mér fannst þeir alveg vera með okkur löngum stundum í þessum leik og við svona hengum í þessu og gáum okkur séns og það bara er til merki svo góðan karakter. Mér er henni fannst við vera betra aðalinn í Njarvík. Við vinnum þrjá leikluta fjórum og svona vorum aðeins fjarverandi í þriðja leikluta en svona heilt yfir fannst mér við vera að gera svona meira samfærandi hluti þar. Þeir voru að drita einhverju 40 þristum og mér fannst vera svona meira innistæði fyrir því sem við vorum að gera. Þeir tóku þann leik, við tóku þennan, ég held að þetta verði bara svona til enda. Það þýðir þá ef þetta verður svona til enda að heimavöllurinn muni vega þungt. Þið þurfa að steyla einu minni erug til þess að fara upp úr þessu. Þetta vinst ekkert endilega alltaf á heimavelli, þetta verður bara svona spennandi. Við þurfum að vinna einn og við stakkur ekki að gera það á fimmtæn. Hvernig svona með munin hérna í kvöld á fyrri og seinni hálfleik, svolítið svona tvö ólík stjórnuleg sem mætti þá? Já, ég, víst, maður kannski stundur svolítið stórhuga sko og við vorum að gera svona smá áherslubreytingar og það kannski erfitt bara fyrir menn þegar eru komnir hérna á fullt að ætla að festa það í huga sér sko svona þannig að gera hlutin ósjárvátt og við vorum einfaldlega ekki að framkvæma þær breytingar sem við ætlum okkur að gera í fyrirháleik og við vorum heppnir að vera bara þremur undir. Við hefum þessna geta verið tíu undir. En að samaskapi var það svolítið gefandi að sjá þessar breytingar allt í einu fara að virka í fjóraleikluta og það gefur okkur ákveðin grunn til þess að byggja. Nokkur orðum frammistöðu Atkinson, hann virðist vera Njarðvíkingum erfiðul í ár í þúfu. Það bara aldrei döð stund hjá Atkinson. Það bara að vera tilbúin að kýpa í taumana ef hann hleypur kapp í kinn. Og... Já, það gerir stundum. Já, já, og ég meina að maður þarf að láta hann hafa boltan á réttum stundum. Þetta er alveg óheimju skemmtilega svona fjölhæft dýr, sko. Vist, hann er snöggur, hann getur stokkið, hann er fjallhraustur, hann getur skotið þristum. Hann er miklu betri skitta heldur en hann var að sýna til dæmis þegar hann kom inn að fyrst. Getur tekið sóknarfrákvæmst, getur köttað að körfunni, þú veist. Ég held að sé svolítið erfitt að undirbúa sig undir hann því að hann er eiginlega ekki frábær í neinu, sko. Það, þú veist, ég meina að það er erfitt að skáta gaur sem er ekki meina eitt go-to move, af því að hann er bara út allt. Talandi Jeremy, fyrir hann í ykkar herrbúum fyrir leik þrjú í Ljónagrífunni, verður þetta áfram mikið á hans herðum? Það fer bara eftir hvernig þið spila á okkur, skilur við, menna hann getur komið á það í fjarkanum, hann getur komið á það í þristinum og ef við finnum einhverja veikleika á þeim þá hérna þá bara neglum við á þá. Við hlupum saman kerfi sexinum til að byrja fyrir seinni hálfleik held ég með ágætis árangri og hérna víst, við verðum bara að reyna að vera klárir og reyna að finna hvar við svona einna helst getum ráðast á það. Segir Rafn, takk fyrir spjallið og góða skemmtunum framhaldinu. Takk.